Nan dam ṭha cio maw? Tuni cu collagen thu kha in rak suttu kha an tam nawn ih collagen thu malte rak hlawm ka duh ih collagen timi hi ziang si a si tiah cun, minung ih kan taksa ah hin ti protein hi a um ih protein hi kan taksa nih hin a ṭul em em ih kan sam ah khal siseh, kan tin pawl, kan ril pawl, cule kan ruh, kan joint ti vek maw, kan muscle, kan tit pawl, hi vek pawl, kan vun pawl hrangah hin protein hi a um ih a ṭul ih kan taksa ah hin protein hi 20% hrawng hi kan taksa ah hin a um ih, cule protein hi ci phunphun a um ti, a ci phunphun hi 20 leng lai a um, 25, 27 lai a um ih khami kha hming khal kha a nei ṭheh. Hming a nei ṭheh ih cumi lakah collagen timi hi protein ih hming cikhat a si ih protein cikhat a si. Curuangah collagen timi cu protein cikhat a si thotho ruangah kan sam ah khal, cule kan vun pawl, kan muscle pawl, kan ruh pawl, kan joint, ti ruh joint pawl, cule hi vek kan ril pawl, hi vek ah khan tampi collagen hi a um ih kan hmu thei. Asinain collagen hi ziangah si an uar em em ih, cule powder ti vekin tla kha an zuar ih minung tampi nih hi ziangah si an ei sak tiah cun minung ih kan vun ah hin collagen hi 80%, 80 maw, 80% hi minung ih kan vun ah hin a um. Curuangah hi vun hrangah tiin kha an uar em em nak a san hi a si. Cule himi collagen hi kum 25 hnuah cun kum khat ah hin 1% in hi a niam vivo, a zor vivo ti a si. Curuangah kum 60 a simi nih cun, a tlangpi thu in ti minung hi cu pakhat le pakhat cu kan bang awk lo ih a tlangpi thu in cu 35% hi cu a rak zor zo, a niam, a rak tlak zo tinak a si. Curuangah kum upa tikah cun vun pawl kha a dor ih vun pawl kha a kirnak san kha a si. Kum upa le cu collagen hi vek hi cu a rak zor dingmi le a niam dingmi hi a dan a si ko ti, tabawa a si ko, vun kir ding ti vek tla tabawa a si ko nain, a rang tukin, tuan tukin a siat thei himi collagen hi maw? Himi a rang tukin, tuan tukin siat lo dingin kha kan kilkhawi dingmi kha, khami kha a thupi sawn. Cule himi collagen hi ei dingin a phunphun in tla an zuar ih ti. Himi hi kan ei sak ah hin te, a ṭhahnem ngaingai pei maw timi hi khi research a phunphun in an tuah ti, an tuah tikah an research result tla hi pakhat le a bang awk lo. A bang awk lo ih a tlangpi thu in an simmi cu ziang si tiah hi kan eimi collagen hi kan vun ah a va thleng ding hi cu caan tla reipi a ṭul ih cule a har tuk. Kan eimi hi a zaten kan vun ah cun a thleng thei lo. Hi kan eimi kha kan pumpi ihsin, kan ril pawl ihsin, cule kan thisen ihsin kan vun tiang a va thleng ding kha cu a har tuk. Ziangahtile kan vun hi cu kan taksa ah hin a leng bik ah a um ti, a leng bik ah a um ih khami tiang thleng ding kha cu a har tuk. Cule himi collagen kha ziang vek collagen si kan ei timi parah tla kha tampi a ṭhum awk ih, collagen kha a fatete si a ṭul. Khami kha ziang tlukin si a fate timi kha an tahnak te um ih, khami an tahnak te kha dalton an ti. Khami a dalton kha 500 tang si ahcun vun tiang kha a thleng theimi kha a rang cuang an ti. Khami dalton kha hi marketing ta an thiam ih ti a zuartu pawl nih cun, kannih kan ta cu dalton 100 a si, 200 a si ti vekin tla kha an ti ih an zuar ṭheu. Curuangah himi collagen hi kum upa cun a siat dingmi le kum upa hnuah cun a zor dingmi kha a si thotho ruangah rang zetin a tisiatter theitu kha a um. Khami kha rang zetin kum 40 hrawng in tla collagen a siat ṭheh a si ahcun kan vun pawl kir ṭheh thei cu ti. Cumi ruangah khami kha khi kilkhawinak sawn kha thupi ziangtin si kilkhawi ding ti ahcun a thupi bikmi cu nisa hi a si. Hi nisa nih hin UVA timi nisa nih hin collagen hi tampi a siatter. Curuangah nisa lakah pawt ding ahcun sun cream ti vek thuh ding, cule a cang thei ahcun ni thawng te tla khum ding, cule sunglass ti vek te tla kha kan hmang ding hi vekin kha kilkhawi thei a si ti. Cule vitamin C hi ei sak ding maw? Hi vitamin C hi cu connective tissue hrangah hin a bawmtu a si ih collagen a pawt dingin le tuah dingin le collagen siat lo dingin a bawmtu a si ruangah vitamin C hi cu ei sak a ṭul. Cule hi vitamin C a si in kan ei sak thei lo le tla kha tamphia ti ti vek um, an thur hang ti vek, ei in tete in tla khi an chin ti ti vekin maw kan ei sak thei. Cule himi collagen hi a siattertu ih a thlum duh tuk pawl ti, cini a thlum duh tuk pawl hi collagen kha a siatter thei, a siat rangter thei pante ti. Cule Minung ih himi kan tit, kan taksa, himi kan tit, kan vun hi cu protein in tuahmi si cu maw, protein a si ruangah collagen kha, collagen hi cu a man a khung fawn, cule caan reipi ei ṭul fawn, cutikah khan ei thei lo ti vek tla kha kan tam sawn cuti. Cumi ruangah hi collagen ei thei lo le tla kha reihsia ding a si lo ih, nitin kan eimi ah khan protein kha kan eisak tengteng kha a ṭul sawn. Himi nikhat ah kan ṭulmi zette protein kha kan ei thei ding hi a thupi ih, himi protein hi, himi kan vun kan tit hi cu protein a si cu maw, curuangah arti in maw, cule sa mal lai ti, cule pe a phunphun kha vek pawl in kha protein kha kan eisak a ṭul. Cule protein powder ti vek tla an tuah copmi tla um ko. Kha vek pawl tla kha a ṭhami kha kan hril thiam ih kan eisak thiam ahcun a ṭha. Himi protein thu hi cu nidang le a hran tein ka rak sim sal leh ding ih, cule hi exercise tuah hi cu kan taksa hrangah a ṭha timi hi cu thei cia ti. Curuangah collagen a siat lo dingin cu nisa kan ralring ding, cule a thlum tampi kan ei lo ding, cule nitin kan eimi ah vitamin C le protein kha kan telh ding. Nikhat ih kan ṭul zet kha ti aw kan telh ding. Khami sin cu tampi ṭhathnemnak in pek thei zo. Cule a dang itmu khop lo ti vek, cule thinharnak ti vek ti, ca taksa hrang ih a dam, a ṭha lomi ei in pawl hi vek pawl hi cu collagen a siatter lawng hmanh si loin a dang kan taksa hrangah tla kha cu a ṭha lo rengreng mi kha a si ih, cule minung hi inner beauty an ti ih, curuangah hi kan taksa a sunglam in hi kan dam hi a thupi sawn ti, a sunglam in kan dam a si ahcun kan mit man tla a fresh ding, a harh ding ih kan mithmai tla kha kan thinlung a hlim, a lungawi tikah cun kan mithmai tla kha a hlim ih a fresh. Curuangah inner beauty ti hi cu kan taksa a sunglam in kan dam khami kha a thupi sawn timi te kha collagen thu kha a tawi zong in in rak suttu pawl hrangah khan kan lo rak hlawm sal. Ka lungawi.